Bunlar da bizim 8'li grup. Onlar da geldiler yemek yemeye. Bugün Perşembe akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostum Ferhat abime. Lütfen rahat bırak. Rahat bırak yesinler. Rahat bırak. Onlar da yesinler. Yine arkadaşlar size afiyet bal şeker olsun. Doyurun karnınızı. Doyurun karnınızı. Ferhat abinize teşekkür edersiniz, tamam mı? Hepsi gelmişler. Afiyet olsun bakalım. Yine arkadaşlar. Yiyin. Korkmayın siz, korkmayın. Lütfen rahat bırakın onları arkadaşlar. Onlar da yesin. Karşı tepelerden geliyorlar buraya kadar yemek yemeye.